ata chau kani bung som pangana ziak tu zudi chak chuak mangai hian min lo thlaro se atile deuh topa orem ro tale mam te chuan phone an khoi dei tung ni ema te va thlaro ka uin ron ti ta ga chuan ka ding ve wata kanina tanga kan chhuat chuan min ron kwa nga hlun mai pon chu a vote lutuk ringot avan vote em ka ti khur hlak hlaka local te ti pa in a korlum chu a hlima alian thaboka a chunga ka lut diak mai alum nuam lo tuk ringot ka nei watang che inu le ipa po ke man ka dil vekang ti pa in ka chi pa aron fo wanga ka lo kuang het so thung tuna ka nom dan he an christmas hlaple nen anin mil tak zet a korlum chu ka hnim wanga arim tui lu tuk kanin nei ani pon dan khatna ka tlin to lo ka ti pal kanin ton ma de athil thengania six ka mangna sa to lu tuk in khom khat ve hle maila pathian ma a do soi ka du bik lawania mihring chu bum thei ma ila pathian ero kan bum thei lo ti kanin min shil fo thin ama ang lo takin aron ti du a thodik tak min shil chu kalom tak zet in khom ngai vak lo ma la in khom rigu dewa aru ka sex lo mang to an rai lo awang me a dan khat na in nei te a in ka ngai sang dei zok che ti pa in ka fop zewa min lo ko hlu mai mangai zoli point of view brandon a hon huwa avot ka ti em awangin in chunga man mo dewin kalota in chung kalut chu min lo en thup mai enge ka ti deu tola ka unen khanin in ngai zong ami urem ruatan ati chuan chan mai dan ka shelo kanin ngai zong ti deu tol chu ka zak bok sia i ho e mai mangai zoli hian a soipop ngam le teu lo mam tian ati chuan lom takani soi lo se chuan phat dan tur ka hredon mi lawania somte kamudon ania abeng bola kawati sar sara ka uni ma se somte ka tive mai thina ani pon min hawlem lo o vamuro ati ta ka chuan room ka lut wata mi khwal room omma se ka unen kan mudun mai thin ka mai ka phi nuwa cream vel ka hnoi thuaka ka mudwal deu tho in ka phone aron ringhal caller id ka en chuan ka nu alo ni o nu zoi ang ring takin ka ti sepa boite eng tik nge lo hoi tum brandon alaka e bibo reng theidon lawania aron ti chuan ka noi aza ang reng nu eng lawania ti in ka ngoi data soivat thin te hmangai alo ti hlak mai kanu hi chu min duat hle ma se ado thailo thu thin brandon aron kala brandon ate khwa a alom kalo om kati chuan angoi wanga avamak ve enge omzia ati zoi ve sap mai nu brandon ate khwa lom ka om na hi kati chuan ole athalama ngai phot mayang brandon aber aron kal chuan ron howat ro engtin nge ati che aron tile du'a engtin ma nu kanin kara thatwa kati chuan kapa zokin film khuro o boite sumo service omma sabera ron hola atha ang ngai tua ina e mai aron tia ka ho tur thu ka shil nuwa in lengan nei awangin call andari a phone khoi chungin kamu mai maya avot phian le ngala brandon laldu zola point of view amak ve e ti tawrol point ni to lo kha ti pa a kanu kawakwa chuan alo omson dor mai mi hi angai ve theisia inchunga no la omwalate ati chuan ka ke korip te a kalaitar pai chu kala chuaka min en le run to u khomo poisa min lo pelok te ka peliang che kanawin aron ti chuan ka en wanga aming phel le hlui to karuma om ka ti chuan a kalwata ngatinge ipek le ri ngot amak e mai zu in le don aniang chu kanu in alo ti tum le bur to I ho the e mai poisa te hin pekhat ve sia abial no te po thil alei sak ve du thinang chu kati chuan min chang to lo alung ero ala oi chi alo ti ka hrethe nupui te hin nei itum ve em to lo amone nang po hi nupui nei ma in inau te le ikazen te zong in an nei khal to chia mi zong patia in ringot ati le a ala ang lak mai ei ve tre palom kabial no in pai hun ani mai kati chuan a moi ati por vel tan ta na thinga ulbung mi bok kanu hi alo chak ber ani hi kamudon ania kati nuwa min chan le na po ngak to lem lawin ka luta ka khuma ka wallet lo let bal chu ka ban vat bok poisa ala nem lem lo ani yang mangai zoli po beto lem lawin kamunga la ka chaw ve deu ani yang kamuthil lai po ka shelo mangai zoli point of view mate thote ka kaldon ania ka u in miron soi det pa in atia sikul akal to don ani me o vakal ro ikalma theisi avo ne nani nom reilo te kalamudu kati ta ka chuan arisat sata akal zui veng hal mai anem hel kamu hil le trap tia ka phone ri in min ti hara ning setin ka ban ve mai bok oh hello zoyang ring takin ka tia princess ila tho lawami brandon an aron ti suk mai
enge I dua ka mu te chuak ania kalau ti deuh hlak thung kalau ti deuh hlak thung lengila kan khuwa ka fan kol puyang che ati chuan kamit ka noi ve chet chata alama e ka ti sep zingkara hian anom so ka lom karon lamang chelawin siam ro ati nuwa khola dangal he pa thu du lutuk hi chu a tho chuak ve in ka mai ka pia ka maya thil ka hnoi ve thuak bok ka in thak zo chia tia Brandon a ron lut hlola anal le pe khop mai poisa anga veo aniang athom noak po branded vek a hatrina ka in scan hen mai te ka hakla in evaron man ma ve ka ti chuan min ron pan na in ka konga aron ko a ka muya aron foble chot to khomo arayania engma kalai box si lo ka ti chuan thilai angai lo kan ei chuak don nia alo tivat ka in siam zo vek nuwa kongka ka kaltha a chabi ke tana hnoya ka dangal bok enge min en renga mel chau ha pa a ka ti chuan anui suka email thalu tuka ati sup amatora kan luta ke chu howat ka ngai do na ka tlan chia san berin min ron huto thosia ka ti chuan min ron en zokin amator khalai en le ngala kan tlan na lam chu ka vai khat kal na vek ani bok nen mu nom thlerin ka thlera ni deuh ber Brandon ka ti chuan o soiro alo ti wata ni zan khan dan khat na itlin to lo thu isoya ma se pathian thil tu du lo ber eti to sia ka ti chuan a tho ka ka ria alom ka in chhe tak zet bok ma se ita na ti ka ni ti ka hriat khan ka lom le thin pathian pon min lo ngai dam se ati chuan ka chang to lo ani chuan eng tin nge inau khan min hriata ka ti le a zona ka nga khop mai abial no naw alo zin thu asoya e thalak min ron thon I u ne na in lak na ati chuan ka bungat ama anglo tokin asoi thadu phian mai kan kaltum na mun kan thlen chuan ka chuk ve wata pisangi thingpui dor ka ti sep heta hian engi kan ti do na ka ti chuan ka kota min ron kaya thil kan ayang kan khwa a hian hei aya dor changka nga omlo ati chuan ka hnial lem lo dor chunga kan lu chuan min lo en deuh thupa ka zam ti ti le der to kan mu nom viawami Brandon an room lam lek leka ati chuan an hoison le sap sapa eitur kan cha lai te chuan min en deuh reng mai enge min en renga ka ti khar khara email thalu tuka ati chuan ka lai ve reu lutuk ringot Brandon an hunga tlangwal thu te la chuan min chei ang zuk zuka Brandon a ero chuan a mu ve thei lo thung Brandon an hunga tlangwal thu te la chuan min chei ang zuk zuka Brandon a ero chuan a mu ve thei lo thung hemidora hian ikalzi ami ka ti chuan alu athinga an honna ala reilo kan venga tanga wal ha ve deuh boxia ati chuan ka bungmata Brandon an hunga thu te ka va en le chuan min lo la chei char anom lo ti em ni nung lam ka en deuh zak ta ka chuan alo ti supa kalu ka lo thing wat thung kan thil cha alo thlen chuan kan ei zui ngal mol mola ei zo ve le chuak nga lang o ka ti chuan min chang lovin abu ve khuta min la en reng ti ero ka hre ka thilei pa te chuan chu mi te omna lam chu government le zeu zela an ngal phian le ngala email share te ami Brandon an aron ti chuan ka hoi chuak wata anunga mi te chu alo mo ve chi aniang nilowe ka ti rol deu tho in ading soka kalau en reng chu mi te omna lam apan phei chuan ka ding ve wat tu tinge india Brandon an ati muka an zinga in la boss weber pa chu aron ting chuak ve zok mai Brandon ala ka chuan te takani I boy na tura omlo ibel no chelo zet sova boy puile mai ta che menron kok deu sok pa in atia Brandon a chu cherang tak ani keima tak po chu ke ring man lo chu pa chuan a thian te abo phei roka Brandon ala chuan ala nek du tok mai si lawa hotela thokte anron pun khom vak ta ka chuan Brandon a chu ka va pot ve ta chak tak ani tha anga boka ka pot son thei der lo Brandon atok kalang kati vakta ka chuan asoi sakpa chu a en wang nuwa ingam chuan ilo cheile donnia kanu pui huala ni hi ati muka ka konga minron ko in poisa do kana ada min chua pui ngal nal mai motora kan lu thleng chuan ala thok renga a thin rim hle ani ang kawa khoi de chuan minron en zokin khatiang khanan chei che ti nga tinge soi vat lo ti pa in ka dara aron mer sala Brandon kati chuan min thing nok mai ata po hian chin to ko khatiang khanan ti che tinga tinge soi vat lo ka that lo kha anwa nei hle ani kha tu pon an mel dan se adik lo ani chon soi vat tong che isiaim ati thota kamit ka ching deu top ka ti pal ti pa in oma min ko bei thopa chan chi ka hlawani midangin an mel ve che ka du lo wanga nia ti pa in ka chi pa arun fo wang mai
o to mayang ka ti chuan min kuana ati thol dewa kan ina rongkal ve lok ro ka chungten omlo ati nuwa atlan chuak zuing hal anin kan thlen chuan kota motor po pak thalem lovin ada asoi ang tak takin achung te chu an lo omlo ani nge yang anin an lok thop mai in chung kan lut chu alum hok thei pon kha thli athona sa sia avot ve e mani hetilama local ro khakota min ron kain atia arum ni om taka chuan min lo pui ngal enge kan ti don ka ti chuan kongka akal thasawa nuisukin ka konga aron ko ngal Brandon ka ti chuan ka hmuya aron fop chata keipon kalo chang let vat ka mangai che ti pa in min pom nola keipon a ngonga kalo ko vat khuma min khat thlariai ria mangai khonga in phalro ati chuan ka en ha mai engmo ka ti sepa ichunga min lu ti ro ati chuan amita tak ka ena changlem lovin ke mazokin kwaiku din ka fop ngonga a tho hak mai ka kor chunga ronzen lu chuan kalo thove hak mai kanom dan adik lo ti chu heirol anilo Brandon a chu thawwatin ka kor aron phela a kor po a phel zuing hal in na lutuk princess ti pa in ka hnute aron thama ka bra chu a phel zuing hal princess ti pa in min en wangwanga ka hnute chu aron ninga dek dek mai a hnek lo lam chu akutin a tham ton boka kaum dan hi adik lo zovek Brandon ka ti sepa ka taksa a fo phazela ka mai chiat na aron fo chuan ka lo ip sok mai Brandon ti pa in asama ka lo tham deuh ton na zei takani ka taksa chu aron khur der thei to vatin aron ding chuak choka a ke kor a phel chuan ka mit ka lo ching fat princess mengro ti pa in ka kut aron la a thilmin khoitir awang chuan kameng kok Brandon hi chillem khalin ka ti chuak haka anui suk mai ka kut ron la in ami patna chu min khoitira alian takset ka vai khat mona ani bok nen ti dan mai ka thiam lo ka kut chu ron von hanin ati chene ne a min ron fop le in ka bob kara aron tlazep pata ami patna ka mei chet na aron ner ne chuan ka lo tho haka kamita tak enro princess ati supa amita ka enroll deuh tho in aron thun lu thuta karak thut mai analutuk Brandon ka ti tham chiaka kamit tui ka bianga aron luang nge bok ka ti pal princess ma se ka lom lutuk ati chuan ka en zoka la chuak le mai ro ka ti hap muang changin ala chuak re ya reve deuh anga nuwa muang changin aron thun le a alana ma se ma sa jok ai kha chuan azia tak ani muang changin aron thun lu zal sala arei no phei chuan ana to lo nuam tina in miron tuam nga la ka konga vuanin atho haka anuam ka ti to em awangin keipo ka ngek ve fei mai Brandon ka ti chuan ka hnote aron fop le chota amur ase ner bok ka dan chu ka soi fe thiam lo anuam ani ringot ka ko chuanga tanga khur deuh dara princess Brandon an ti in na aya rangin aron seya min ko ang het to lutuk ringot keipon anunga kalo ham ve deuh tona anuam lutuk chu ka khur dara Brandon apo aron khur deuh dara ka ko chung aron lumpuat mai rei deuh ka chunga abuka ami patna po ala phoi chuak lo kalome i varsin keima nge in ka hong theya kha ibel pa lak lo zet khan lo khoi se man che sela chuan ka that chiang fia wang ti pa in min ron fo wanga Brandon ka en chuan anui deuh var mai ka thlan chu abula romol chuan aron thuwa ka chunga tanga tho chok ngal bok intifaila ati chuan kalo en deuh kara arum alum thabuka keipon lum ka ti ve deuh wain bol masaro kati chuan alu thungin min ron pom nola engma kan la habok si lawa nuam lo kati angreng imoi lutuk ti pa in bathroom ma min lo puya bathroom kongka po akal lem lo ka hmuya bok aron fop le a ka taksa achu ko le roi to ka kham thei lo che ani hi eizovek mai che ka du ti pa in ka ngong aron fop dek teka a fo na no alang chiang le ve wang ka hnu te bok aron tham le a Brandon kanin boldon lo mi ka ti chuan min chang lo ka hnu te bok chu aron hnele deka ka dan po adik lo le tan to min pom reng chungin ka mai chiat na ami pat na aron thun thuta kameng kok mai ani ero alo nui suk thung Brandon ka ti deuh thata muang changin chet aron la le to noi lama tang muang changin min ron dep chawa keipon nuam ka lo ti le hle to ka tu khuma ron voanin war zetin min fopa achol pha chuang ho lo
banga min nam betin ka kepa adar ada rang zetin aron dep chonga sot sot mai Brandon ti pa in abana kalawon deuh ngar ngara athove hok mai ka khur le deuh dar dara rayani lo ka zoi le deuh nok mai Brandon a oma ka bai thlopa min ko in rang deuhin chet aron la le a ko chung aron lum le puat puat mai reideuh nuwa ami patna aphoi chuaka tui wada min ron le chuan ka te that mai Brandon i mol theilu tuk ka ti deuh tora avot lutuk ringot kalau gwa lumdon che ami ati chuan a oma kalau beng tota I hur lutuk kati deuh hlak mai I hur lo bi kami nuami ti em kha ati chuan kamel rom roma tui vat lutuka min ron lei chuan ka tre le that Brandon mi mol pa ti pa in kabula tui vat chuan ka theve ya vot ati ve ani ang apho deuh zok mai min ron man atum chuan kalau tol son vata bathroom chunga chuan kan hanin kwal le ri a topa chuan min ron pom nola anui ve hok hok mai kanin bol zo kan chua chuan khuma chi sen kai ka hmu chuan ka pan phei wata Brandon upon alo en ve chia tikhan daro lak thak ka tum chuan alo ti supa ke pon ka khuilui bik lo ka thom no chu kain embel sok soka Brandon ala chu alading khong ur mai boxi oi evan thing tak in havatro ka ti chuan min ron pan phoya I dole deuh ti na ami ati sup I over mai o ka ti chuan anui ve hok mai ka phone aron rik chuan ka ban wata kan nu alo ni o nu kalak rualin ka ti sepa ka konga Brandonan aron kwa ka ngong aron foble dek dek to boite kan ron hroi don che amuni kan tia ni zan kham Brandonanen inin mu to thu isoi kha I ute kan ron tir don ami idu em kanu in aron ti do a angai lo nu kalau te ve hluaya Brandonan ka kor chunga aron sen lotin ka hnute aron tham noka akut kalau ben thak sak thung nu ka buai dewa kalau beleng che o ka ti chuan alo o ve wata phone ka da chuan Brandon a lam rum dewin kamela alo ner sok thung ka hnung hi ente avathi ve ati chuan ka en sak wata oile ka ti hluai mai thip lo ompo ani lo kutin thla alangkal mai ngati nge a ka ti chuan min ham no mole nuami tilu tukai se to lo ni kha atia kain thiam lo angreng cream emo engemo kan hnoi don ami ka ti chuan min ron kwa nola min hnoi sak don ami ati sup inung ani hi I hnoi phadon ami ka ti chuan anui suka adawar lam apanzui ngala mangai zuali point of view ka pheidon ania ka uten lo bang trepang ka ti chuan sana a enzawa banhun po alani hleinem ati sup chun chola hian a ron ho thina ka ti chuan min ron kwa le wangwanga engti ka nge hoitum ti pa in a ngunga ka kut ka suya ka shelo le naktuk le avela ani mai thai ka roli ni hodon nia kalau shiliang che ati chuan ka buwe ngat Brandonan kanin ko thleng min thla ani na tang nai hle ma se min thla adu deu tat sia kanial bik lem lo ka pheileng hal mayang zana kalau shilang che ati chuan kalau o ve wata akal no reiwak lawa ke po kal zui nga ei turvel ka en kwal mai maya ka uteron bana hun trep to bok nen noodles ka chuma jinglama engwak ka eman silawa karila tram ve reng mangai ka uin pona tanga aron ti lang lang chuan ka chuak ve vat enge vak thina ti hlakin ka u chu ka ena ka pai miron khola naktuk vela I ho mai angai mel kanu adam thalo ani ome holiday te chu om thau ma se an ngai ve che ani yang fa ho mai ro naktuk somo service ni che chi ania awan nei thak ati zung zunga pona tanga min ron au vak kher kha angai hleinem khati chuan anui ve hak mai sumo ticket chu la su o Brandona karon ve photanga arola ho turin min tia aram chang hlau pian zo kang naktuk ve la thawa ho karing dawa khati zo sepa ka u ka en chuan min lo en ve kar mai inin ngai zonga mi ati deu maka kalau ip choi mai soiro belpa nei po ni la hau don le inem che a hun ve towa in zep that jesu ati le ta ka chuan ka sil ta veka kanu ten an sia to thu po ka sil fai ta veka heta ka local chan thlengin ewa hau tak remot pen en son kan ngai zong ti chu ise to thawanga unaw nawa in khata han modun chu azia jok mei theibok ati chuan zalo deuin kalau nui toi ta ka lailama Brandon chu ka khola alarang khop mai min wangai harve princess aron ti chuan ka ngoi de wangwanga mi te chuan min wangai ma ve an ti thina he pa hi chu amak ve thlot alom naktu ka ho ka ngai do na sumu ticket kala ang chu ka tia ila cham du om sia ka ti chuan angoi wangwanga karwali ni hodon ni ka ti kha ke po zanin hian ho angai thut mai thei ati ta ka chuan
ilo sui le zel don nia o hei ken siam do na ka ti chuan a o ve vata khol kha da zui ngal engtin nge ni don ta ka u in kong ka nge nga din pa in ati sepa zanina emo a ho anga mai theya min lo shil le ang ka ti chuan in va chiang lo tak vakalawa bechate kholingota in belowin naktu kai holo chuan kar le I ho ngai don ania thotana aizola tanga ron chuk le chawanga ka uin ati ta ka chuan ka ding ve vata ka phone da chuakin ka chuak zui ngal Brandon na number chu me chuakin ka call ta nge a an ina valu dot ka ngam big te lo mai o princess aron ti thum le duta in muloke lai manem ka ti chuan o mane khongai kalokal ngal ati nuwa ari deu sat sata kanin bulla kala ka ti chuan ron pheila nge motor kala chuak du angem ati chuan kalo hnial vat angai lo arei don chuang lowa ka ti ta ka chuan ani chuan kalo phei jok don nia ati nuwa call adang hala ting tere kung noya Brandon na chu kalo ngak ringa arei lem lo ka na lama aron chho chu kut kwang ko mebin kalo thira a mele chu a chelo ve mule me chetam tak du thu sam ani nge yang